Tänane viimane kõneleja hommikupoolikul on doktor Postič, kes on ase professor Vilniuse ülikoolis, tegeleb võrdleva kirjandusteadusega, kirjandusteooriaga, kultuuride vahelise kommunikatsiooniga ja doktor Postičil oli õnne veeta aega Starets Tadeusega ja ta järgib tema vaimseid nõuandeid tänase päevani. Palun, doktor Postič. Ma olen väga tänulik sellest, et mind siia kutsusite ja Jumalale tänulik, et ma täna siin olen. Ja 1990. aasta sügisel, kui ma olin 20-aastane, siis õnnestus mul kohtuda ja rääkida arhimandriit Tadeusega, kes on kuulus Serbia staarets. Minu tee Vitovnitsasse, mis on üks väike küla ida Serbias, sai alguse Kragujevatsis. Ja kui ma läksin sellele teekonnale koos oma kaksik vennaga ja meile soovitati minna külastada Starets Tadeust, tema vaimset, selle isiku vaimset isa, ja ta soovitas meil tema käest nõu küsida. Me olime Starets Tadeusest kuulnud mõned päevad tagasi, kes oli just tagasi tulnud Starets Tadeuse juurest ja tuli tagasi kiidusõnadega. Mina mõtlesin, et tegemist on mingis mõttes nagu posijaga, kes aitab meil tuleviku jaoks olulisi otsuseid langetada. Aga järgmisel hommikul siis me asusime teele kahe bussiga, sõitsime Petrovatsi ja siis selle asemel, et oodata bussi kaua aega Vitovnitsasse, otsustasime 7 kilomeetrit mägede vahel jalgsi kõndida. Ja kui me viimase osa sellest teekonnast läbisime, siis avanes meile imetlusväärne pilt. Me nägime valget kloostrit, mille kõrval tuli maasest välja allikas, mis muutus ojaks ja siis juba jõeks, mille ümber oli moodustunud kogu küla. Kui me mäe otsa ronisime ja kloostrisse jõudsime, siis oli seal ainult üks inimene, lühikest kasvu munk, valge habemega, naeratas ja ootas meid. Üks meist küsis, kas ta oskab meile juhatada teed Starets Tadeuse juurde, aga samas me juba teadsime, et temaga me tegelikult räägimegi. Ja ta pakkus meile istet kirsipuu alla, vaade avanes sealt orule ja väga alandlikult ja kannatlikult kuulas ta meid, kui me rääkisime mõne sõnaga enda sisekonfliktidest ja enda küsimustest. Ja siis järgnes sellele umbes poolteist tundi monoloogi tema poolt. Ta rääkis vaikselt, aga selgelt, üldiselt vaatas ta enda ette maha. Mõnikord ainult vaatas meile otsa oma armust täidetud silmadega. Koos vennaga kuulasime teda väga hoolega. Vahepeal naersime, vahepeal veeres pisar mööda põske alla. Et me nägime, et selle vestluse käigus just kui loor langes meie kadunud hingedelt. Isa Tadeus rääkis väikesid lugusid teiste inimeste eludest, mis tavaliselt algasid nii, et siin Kragovetsis elas üks mees, kes või ma teadsin kord üht naist, kes ja nii edasi. Aga me tegelikult teadsime, et kõik need lood olid suunatud just meile ja meie südame peidetud küsimustele. Nii et esimest korda meie elus Jumala tahe avaldus sellisel kombel meie jaoks ja see oli täiesti kirjeldamatu kogemus. Ja pärast selle vestluse lõppu, kui mulle tundus, et ma võiksin kallistada kogu maailma, Starets pakkus meile, et me jääksime sinna kloostrisse ööd, et me saaksime ka liturgial käia. Ja pärast seda, kui me olime tema õnnistuse saanud, me jooksime lausa mäest alla ja pöördusime bussiga koju tagasi.
Starets Tadeus ei soovitanud meil kloostrisse mungaks minna, nagu me alguses olime plaaninud. Esiteks ta ütles, et meil ei olnud vanemate õnnistust. Meie isa suri, kui me olime kümnesed. Ja teiseks tõi ta esile seda, et Serbia kloostri elu oli tabanud langusperiood. 20. Sajandi lõpus ütles ta, et on lihtsam leida vaimset inimest maailmas kui kloostris. Ja seetõttu ta soovitas meil olla mungad maailmas. Ta rääkis meile ka ida religioonide õpetuse ohtudest. Ta tundis, et me olime, et need olid meile atraktiivsed. Ta ütles, et õigeusu kristluse lõplikuks eesmärgiks ei ole imed või mingi valgustatus, vaid sisemise palve leidmine. Pärast seda esimest kohtumist ma kogesin eufooriat terve nädala. Kõik elustundis nii lihtne, nii arusaadav. Aga kahjuks see sündmus ei juhtinud mind otse teed Jumala tahte järgimiseni vastavalt Jumala käskudele, aga see on juba teine lugu. Leidis aset veel minu teine kohtumine 99. Aasta lõpupoole Starets Tadeusega. Ta oli siis juba vana ja haige ja peaaegu tahtis meid minema saata. Me saime siiski tema kambrisse. Tema tagasjõudliku kambrisse, ta veidi noomis meid ühe ja teise asja pärast, aga tegelikult ka see teine vestlus oli sama kasulik kui esimene. Kui rahvuste vahelised konfliktid olid tõusmas meie riigis, siis ma mäletan, ma küsisin tema käest, et milline saab olema meie rahvad saatus ja ta ütles mulle, et kui horvaadid ei lõpeta serblaste tagakiusamist, siis ühel päeval nad maksavad selle eest. Ja järgmine kord, kui ma Vitovnitsasse jõudsin, oli juba pärast Starets Tadeuse surma 2003. Aastal ja ma palvetasin oma perekonna eest tema haual, panin küünla seal põlema ja see munk, keda ma tema kirikus kohtasin, ei olnud temaga isegi ise kokku puutunud. Ja järgmisel kahel kuul pärast järgnevatel kuudel pärast neid visiite. Ma ei tahtnud teda enam häirida ja me, kui sõda lahti läks, siis vennaga me mõlemad läksime USA-sse oma õpinguid jätkama. Ja kuulsin Serbiasse tagasi pöördudes, et Starets Tadeus elas kuskil eramajas 40 kilometri kaugusel Novi Sadist, et ta oli väga nõrk, et ta rääkis ainult vaimulikega. Ja seda, et kiriku hierarhia oli talle liiga teinud, et seal oli armukadedust olnud ja temal oli liiga tehtud. Kuid Starets leppis selle kõigega väga armulikult ja alandlikult. Ma ei tea, kas selliseid Staretseid on veel Serbias olemas või isegi kogu maailmas, kas neid on veel olemas. Kuid mul on hea meel, et ma sain osa sellest püha vaimu kandmisest, mis väljendus Starets Tadeuses. Kogu tema nõuannete ja tema palvetega on ta aidanud tuhandeid inimesi, tuhandeid külastajaid. Tal oli ka läbinägelikkuse anne ja igati armuga täidetud hing. Et kõik need, kes on temaga kohtunud ja temaga rääkinud, ka need, kes on tundnud tema pühadust muul viisil, näiteks temast lugedes, tunnevad, et tema on väga oluliseks, tähtsaks eestkostjaks meie eest taevas. Viimasel aastakümnel on ilmunud väga palju raamatuid Starets Tadeusest. Kõige olulisem või kuulsam nendest raamatutest ehk on Rahu ja rõõm pühas vaimus, kus ta räägib sellest, millist rõõmu ta pühast vaimust tundis ja kuidas ta püüdis seda kõike edasi anda kõigile, kes teda külastasid. Aga hiljem, kui ma läksin juba pärast bakalaureusekraadi uuesti ülikooli ja tegin uurimistööd Mihhail Bahtini 20. Sajandi vene filosofi teemal, tuli mulle jällegi meelde Starets Tadeus. Bahtin ja tema sõbrad korraldasid filosoofia õhtuid, kuigi filosoofia ei olnud režiimi poolt heaks kiidetud distsipliin, aga nad rääkisid erinevatest filosoofilistest kategooriatest ja ka Vene õigeusu kiriku
filosoofiast. Tema üks olulisemaid teoseid sellel teemal on Toeka rahu probleemist, kus ta analüüsib Tölneri positsiooni sellest tähendamissõnast evangeeliumist, kus Tölner ei leia õigustust mitte endas, vaid lihaks saanud kolmandas isikus ning ta seab sellise Toeka rahu mõiste selliseks, kus inimene läbi rahutuse ja meeleparanduse jõuab usalduse ja lootuseni. Ja siin ma tsiteeriksin teda. Seal, kus moraalse teadvuse jaoks on kaks inimest, seal on religioosse teadvuse jaoks veel ka kolmas võimalik hinnangu andja. Kujutagem ette religioosselt või usuliselt õiged tölnerid, kes oleks oma õigeks mõistetud olemist immanentseks muutes kohe ju muutunud hukkamõistetuks ise. Seega tema õigest mõistmine on võimalik ainult lihaks saanud kolmanda läbi. Samal ajal kui variser omistas selle kolmanda teadvuse just ise endale, Tölner aga avas oma isiksuse võimalikule kolmandale. Ja samal viisil laps, kui ta ütleb näiteks käele, osutades kätu, saab selle väärtuse emalt, kes on seda niimoodi nimetanud. Tal ei ole veel enda eneseteadvust, iseseisvat eneseteadust. Ja samuti tulevad väljaspoolt mind puudutavad hinnangud erinevates riigiregistrites, igapäevaelus, et mulle antakse kas või mingi spetsiaalne koht kuskil laua taga. Dogmaatilise tahkude juures annab see loomuliku õiguse mütologeemi ja samamoodi omandan ma hinnangu oma hinge peigmehelikkusele või pruudilikkusele, see tähendab teise armastuses. Ja teine oluline punkt tänases ettekandes on seotud sündmuse mõistega Bakhtini filosoofias, moraalses filosoofias. Et ühel poolt võib öelda, et olemine bõtie on liialt abstraktne, samas kui mõiste sabõtie sündmus on konkreetsem ja see tähendab meie igapäevast osalust nendes olukordades ja see eeldab ka vastutust meie tegude eest. See on oluline ka sellepärast, et vene keeles on tal eesliides soo, näiteks satruudnik, sabesiednik, samamoodi sabõtie. Ja seetõttu see eeldab ka koostööd teistega ja armastust ligimese vastu. Ja jällegi tsiteerin Bakhtini, vorm, milles elab religioosne teadvus, on sündmus. See on esimene samm religioosse teadvuse rajamises. Aga sündmuse mõistmise kahetisus tihendab sündmuste võrdlust. Näiteks ajaloolise sündmuse vahekorda isikliku ja intiimse sündmusega. Intiimses sündmuses on peamine minu osalus. Ja religioosne sündmus ilmselgelt kuulub pigem osaluse kategooriasse. Ma asun eksistentsis nagu sündmuses. Ma olen ligi ainsale täiuslikuks muutumise punktile. Selline religioosne läbitungimatus pole üldse füüsiline. See, et mind ei saa ära kustutada, et mind ei saa hävitada. Selline füüsiline mitte läbitungitavus ja dogmaatiline metafüüsika muudab selle aineliseks. Samas on ta ainult sündmuslik osalus. Ja teadvustamine ongi südametunnistus, mitte moraalne, vaid see on meie ainus kohustus. Mitte keegi ei saa täide viia seda või sooritada seda, mida mina pean sooritama. Nii et see osaluse sõna on seotud tegelikult ka osaduse sõnaga. Ja siin on paralleel Kristuse ihu ja vere vastuvõtmisega ja kogu kiriku üles ehitatusega Euharistia ümber. Ja samas
selles lühikeses loengus räägib Bahtin ka meeleparandusest, et me, kuidas me meeleparanduses hinge hindaja on just kui väljaspool meid asuv instants. Ja see tõeline vaimu eksistents algab alles siis, kui algab meeleparandus. See tähendab põhimõtteline mittevastavus. Kõik, mis võib olla väärtuslikku, kõik asub minust väljaspool, mina olen vaid negatiivne instants, ainult kurja anum. Kompida lõpuks oma tõelist olemust, minna lõpuks oma isiksuse tõelise tegelikkuseni. Lükata kõrvale kõik mütologeemid meie tegelikkuse kohta. Ma olen lõputult halb, aga kellelegi on vaja, et oleksin hea. Kahetsedes kehtestama just seda, kelles kehtestasin oma patu. Et see ongi toekas rahu, mis mitte midagi välja ei mõtle. Rahulikus võib tulla enesega rahulolust või siis eneseusaldusest. Enesega rahulolu peab mind vabastama, enesega rahulolust peab mind vabastama just rahutus, mis meeleparanduse kaudu muutub usalduseks. Nii et Bahtini jaoks selline toekas rahu saavutatakse sellega, et jäetakse enese usaldus kõrrale meeleparanduse kaudu ja hakatakse usaldama selle läbi Jumalat. Bahtin ei näe siin lõhet teoreetiliste võimaluste ja konkreetse maailma vahel. Need kaks peaksid oma vahel olema dialoogilises suhtes. Et üks on teise kehastus, see teine Kristus on nende ideede kehastus ja Kristuses leiab see kõrgem oma hääle ja see on kõigile Jumala alamatele läbi Jumala energia kätte saada. Nii et me näeme jumalikuga teistes inimestes ja sellel rajaneb ka dialoog teistega. Bahtini jaoks on keha sama oluline kui hing vaimu templina. Inimliku ning jumaliku loomuse põimitus inimeses on see, mis kujutabki endas sellist dialoogilist lähenemist. See avatud ära määramata lahendusega dialoog teisega, suure algustähega teisega viib teoosiseni, jumalikustumiseni. Starets Tadeus, kes toetus ainult enda vaimsele kogemusele ja Kristuse ning kirikuisade õpetusele, räägib samuti rahust. Ta räägib ainult armu andva Jumala rahust, kes võib seda meile edastada vastuseks palvele ja tsiteeriksin, meie oleme just kui siin maailmas, just kui pihtides, me peame ette valmistuma taevalikuks eluks, mitte keegi ei saa seda taevaliku elu meile anda. Jumal on ainuke, kes annab rahu kogu loodule ka meile, kui me teda otsime ja kui me tahame, et ta tuleks meie südamesse, kui me tahame temaga ühendatud olla. Ja meie soov ja meie tahe olla tema jumaliku tahtega ühendatud aitab meil tunda elu rõõmu. Nii et Starets Tadeus on leidnud sellise rahulikkuse sisemises rahus Kristuses, läbi Kristuse, võttes vastu ja leppides tema armastusega. Ja ta ütleb ühes oma jutluses rahu ja rõõm teile kõigile Jumalalt, sest need on kõige suuremad aarded siin ilmas ja ka teises ilmas. Me kõik januneme nende järele. Kui meil ei ole sisemist rahu, siis ei ole meil midagi ja Jumal tuleb ainsast rahuallikast, Issandast, sest Issand, kui ta oma jüngritega kohtus, ütles ta kõigepealt neile rahu olgu teiega. Ja rahulik inimene näeb kõiki teisi kui endast kõrgemal seisvaid ja
mitte ainult inimeste, inimesi see ei puuduta, vaid ka kogu loodut. Meeleparandus tähendab täielikku pöördumist absoluutse hea poole, kogu oma südamega, oma tunnetega, oma mõtetega ja kogu oma olemusega. Palju enam võib öelda eluga kui sõnadega, ütleb Starets Tadeus, mis annab meile ka just kui sündmuse Bakhtini mõttes, mida jäljendada. Kui me näeme rahulikku ja alandlikku hinge, mis ei vihastu, millel ei ole kurje mõtteid, mis ei mõista hukka, mis ei vihasta ka siis, kui me oleme seda solvanud, siis see inimene kogu meie elus jääb elavaks näiteks. Me tahame teda jäljendada, sest me paneme tähele, et sellises inimeses tema alandlikus ja rahulikus südames ei ole kohta kurjale. Ta võib olla ümbritsetud rahutustest, aga see need rahutused ei saa ligi tema hinge kõige sügavamale paigale. Me näeme, et sellel rahu mõistel, jumaliku rahu mõistel on ka alus evangeeliumis, Johannese evangeeliumis. Ma olen siia ilma tulnud, et anda elu, et teil oleks elu külluslikult, ütleb Issand. Ja nii siis mõjutetuna saksa idealismist ja neokantismist, Bakhtin kombineeris teoloogilise ja filosoofilise terminoloogia oma intellektuaalse karjääri algus aastatel. Pärast tagakiusamisi, vangistust ja eksiili peituvad kristlikud motiivid üha sügavamale tema kirjutistes, kuid endiselt ühendab ta traditsioonilise maailma kaasaegsemate mõistetega. Tänases mammona kummardamise maailmas, kus tundub, et kurjus on üha võimukam ja üha valdavam, peab kasutama kõiki viise ja lähenemisi selleks, et aidata eksinud hingedel jällegi õiged teed leida. Tihti peale me saamegi kadunud hingi juhtida tähele uuesti teele läbi sündmuse, läbi elava eeskuju. Nii et selle ajal, kui langesid pommid Serbias ja kui leidsid aset ka suured majanduslikud raskused, andis Starets Tadeus väga paljudele inimestele Serbias lootust. Kogu maailmas andis ta paljudele lootust, et me ei ole siin maailmas mitte ainult naudingute ja meelelahutuse pärast, vaid me oleme siin selleks, et kannatada, et võidelda ja selleks, et üles tõusta. Suur tänu. Kas on küsimusi? Kas on küsimusi? Kui küsimusi ei ole, siis ütleksin midagi, millest me ka varem rääkisime, mis on seotud Starets Tadeusega ja lootusega. Kuidas ta on inimestele lootust annud. Ja kuulsin tegelikult juba kahelt inimeselt seda, et tal langes, tal oli selline närvi vabustus või kokku langemine mingil hetkel. Ta oli kahe kloostri eesseisja. Sama aegselt ühel pool see vastutus oli väga suur. Ja väga raske oli tal näha ka seda, kuidas kloostrielanikud oma vahel tülitsesid. Ja see mõjutas teda niimoodi, et ta murdus.
sai närvivapustuse ja tal oli ka kaks infarkti ja siis seda küll juba vanema seas. Aga kui ta oli otsustanud kõik oma mured usaldada Jumalale ja Jumala emale, siis õnnestus tal sellest olukorrast välja tulla. Tal oli isegi nägemus unenäos, et ta peab kõik oma mured usaldama nendele, kes nende muredega toime tulevad. Nii et kui püha inimene on kõike seda läbi elanud ja närvivapustuse läbi elanud, tunnud, et ta ei suuda kõike seda täita, mis tal on antud, ei suuda oma vastutust kanda, siis ma arvan, et see peaks olema märgiks meile kõigile lootusest, et ka meie saame hakkama selle nende olukordadega, kus meie asume, mis ei ole arvatavasti niivõrd keerulised, kui oli tema olukord, aga mis tunduvad meile väga suured.